yie mbuo aengx daaih taux naaiv daaih lo, เชียงราย ninh gorngv วัดร่องขุ่น wuov oc. Ninh gorngv ndaang jiex naaiv wuov nzueic jiex norm วัด wuov naaic. Yie daaih naaiv nziaauc mangc gaax, deic-bung haaix nyungc aqv. Uv, jorm dingc aqv, naaiv haaix nor mingh duqv naaiv. Mingh duqv naaiv jorm jorm aqv. Orv, ndui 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 la'gauv, bung nyei zuqc jienv mbuo daaih. Zoux duqv hlo nyei ov naaiv. Zoux duqv nzueic oc. Gorngv mbuo bieqc gu'nyuoz mangc gaax hnangv haaix nor ninh mbuo zoux duqv nzueic haic nor. Mbuo bieqc mangc hnangv oc, mienh muoz aac. Mbuo mv zeiz caux ninh mbuo nyungc, ninh mbuo buoqc zaangc mbuo mangc ga'nyiec mangc nzueic hnangv oc. Mv dungx hnamv nqa'haav jiex oc. Mbuo mv zeiz caux ninh mbuo baaix miuc nyei fai nyei mienh aqv. Mbuo daaih mangc hnangv. Jorm haic oc naaiv. Ih hnoi gengh yaac nduov, mouc mv maaih torngv nyutc. Jorm dingc aqv. Ndang haic naaiv, ninh gorngv norm วัด naaiv, ninh mbuo zoux daaih naaiv, ziangh zoux daaih mv gaengh lauh oc. Ndang jiex norm วัด naaiv zoux duqv nzueic haic naaiv. Mangc gaax maaih haaix nyungc, haaix nyungc. Huaav biauv ninh mbuo zoux duqv nzueic haic oc. Mangc gaax biauv. Mingh jorm maiv gengh aqv. Naaiv, yiem duqv naaiv. คนไทยเข้าฟรี คนไทยเข้าฟรี ใช่ แต่คนไม่ไทยอะไม่ฟรี แต่เราก็คนไทยนี่ Ninh mbuo zoux benx haaix nyungc naaiv, benx Saadaan hnangv nor. ใส่ผ้าคลุมก่อน ไม่มี Daaih wuov bieqc daaih naaiv gu'nyuoz daaih loh, วัดร่องขุ่น naaiv, naaiv wuom yaac lov gormx zoux fiou nzengc deix. Bieqc gu'nyuoz mangc gaax ndongc haaix ninh mbuo zoux daaih hnangv haaix nor, diuc deix bun mienh camv mienh muoz mbuo mangc, ga'ndiev mbiauz baeqc. Jorm haic oc. Naaiv mangc ga'naaiv naaiv, ninh mbuo zoux daaih naaiv, bun mienh muoz mbuo mangc oc naaiv. Deic nyuoqc hnangv naaiv naaiv oc, mienh muoz aac. Mbuo ndortv njiec deic nyuoqc nyei naaiv, zoux hnangv naaiv. Zengc mbungv hnangv naaiv. Hlo daaih yiem jienv deic nyuoqc hnangv nor naaiv, mbuo sienx Tin-Hungh mienh nor mbuo mv zuqc yiem mv deix dorngx aqv. Keep walking, please. 请快点，快点，不能挡路，快上，快上。Go forward. Rapido, rapido. No pare, no pare. Njiec deic nyuoqc mingh hnangv nor oc, mienh muoz mangc longx mbuo duqv buatc naaiv. Domh nzoih goiv hnyouv sienx Tin-Hungh oc, naaiv ninh mbuo zoux daaih bun mbuo mangc oc. Njiec deic nyuoqc nyei dorngx se kouv ndongc naaiv oc. Mbuo nyei yungz nyaah maaih deix nqorngv nyei, ngaatc nyaah, bungx-sing bungx-qiex nyei nyiemv yiem deic nyuoqc hnangv nor oc. Naaiv deic nyuoqc nyei mienh hnangv nor naaiv, benx mienv hnangv nor. Diuc deix duqv wuov nyungc zeiv bun mbuo mangc oc mienh muoz. Naaiv haiz liuz naaiv zuqc goiv hnyouv sienx Tin-Hungh oc. Tin-Hungh naaiv mbuo mv zuqc hnangv nor naaiv ninh mbuo zoux nyungc zeiv yiem deic nyuoqc se hnangv nor oc. Daaih norm วัด naaiv ninh mbuo zoux daaih bun mienh zieqv duqv wuov deic nyuoqc taux tin-dorngh hnangv haaix nor oc, bun mbuo mangc deix oc. Jorm gouv nyutc naaiv. Gengh zoux duqv nzueic ga'naaiv. Gorqv baeqc nyei. Yiem naaiv ga'nyiec duqv yie naaiv, ninh gorngv bieqc gu'nyuoz maiv bun nqaapv fangx nor. Naaiv ga'nyiec nqaapv duqv nyei nor. Mbuo mangc ga'nyiec duqv lorqc, mbuo mv bieqc gu'nyuoz lorqc. Ziux huing ndau ga'nyiec mangc gaax. Mbuo hnangv nor mangc gaax yiem gu'nyuoz oc, bieqc gu'nyuoz ninh mbuo yaac maaih ninh mbuo nyei naaiv, ninh mbuo nyungc deic-bung maaih ninh mbuo nyei leiz oc. Bieqc gu'nyuoz mbuo zuqc tutv nqoi heh. Bieqc mingh yaac zuqc gueic jienv baaix ninh mbuo mingh fangx, mbuo mv baaix naaic oc, mbuo mv zoux naaic. Ga'nyiec nziaauc hnangv. Mangc ninh mbuo zoux daaih nyei biauv hnangv oc. O, zoux duqv nzueic ga'lorqc, zuqc guv jang zoux daaih mv gaengh lauh haic nor. Norm วัด naaiv. Ninh nyungc zoux daaih hnangv longc nyaanh nor, longc gingx zoux nzengc, naetv jienv gingx. Haiz wuov naaiv haiz oix mingh aqv, ninh jorm haic. Mangc gaax ndau deix ninh mbuo oix mingh nyei fai. Ninh jorm haic ov, maiv oix mingh aqv loh. Zoux daaih gaengh lauh deix nor, wuov naaiv. Mv gaengh lauh aqv naaiv ninh zoux daaih. Mv gaengh maaih mbu'ziex hnyangx longx haic, taux duqv biaa juqv hnyangx lungh ndiev haaix zanc naaiv. Mbuo daaih naaiv nziaauc naaiv วัดร่องขุ่น naaiv, mienh muoz aac. Ninh mbuo gengh zoux duqv nzueic nyei oc. Zoux daaih maaih ziex nyungc bun mbuo nduov, maaih lamh hnamv nyei oc. Gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo maaih lamh hnamv taux ninh mbuo zoux nyei, zorqv maaih ziex nyungc bun mbuo nduov zieqv duqv. Mbuo hnamv taux ih jaax hnoi ih seix nyei maengc taux da'nyeic seix nyei maengc oc. Mbuo duqv hnamv taux, mbuo duqv buatc taux ninh mbuo zoux nyei jauv oc. Yie mbuo yaac nduov mangc liuz aqv, yie mbuo nzuonx aqv. Naaiv nduov dieh nzunc daaih wuov, mangc gaax yie mbuo mingh haaix norm dorngx ziux oc. Ziux bun meih mbuo mangc naaiv se bun meih mbuo mangc deix naaiv, ninh mbuo zoux daaih nyei dorngx naaiv oc. Zoux ninh mbuo nyei jauv lorqc, mv baac ninh mbuo maaih taux mbuo, ninh mbuo lomh nzoih benx buoqc zaangc diex nyungc nyei zienh nyei jaa-sic oc, yiem naaiv, yiem norm วัด naaiv oc. Jangx wuov gorn naaiv deix mbuo duqv ziux deix nyei aqv. Duqv ziux deix bun deix mienh muoz mbuo mangc naaiv oc. Mbuo cuotv aqv oc. Laengz zingh mangc oc. Dieh nzunc daaih mangc gaax mbuo mingh haaix naaiv, aengx ziux bun mbuo mangc oc. Naaiv wuov, gorngv ninh mbuo ganh Taiv mienh nor, ninh mbuo ganh Taiv mienh nor, ninh mbuo mv zuqc maaiz bieqc oc. Mv zeiz nor dieh fingx fai dieh norm guoqv mienh nor, oix zuqc maaiz bieqc nyei. Yie mbuo maaiz yietc dauh nduov yietc baeqv mbaatv oc, ninh mbuo Janx-Taiv nyaanh. Maaiz bieqc naaiv daaih mangc oc, gorngv ninh mbuo Janx-Taiv mienh ganh nor, wuov fih mv zuqc maaiz oc. Yie mbuo zuqc maaiz nyei. Nor ziux deix ga'nyiec naaiv, jaiv mbuo bieqc deix gu'nyuoz daaih, maaih norm baav dorngx ninh mbuo yaac mv bun yie mbuo nqaapv fangx nyei. Ziux deix wuov, deix baav ga'nyiec hnangv bun mbuo duqv mangc oc. Gorngv mbuo ganh mangc nor, zuqc daaih nduov, mbuo ganh daaih mangc oc. Nor baengh orn nyei mienh muoz, jauv bun gaeng buangh jiex.